Dawqcawq puq ma. Nymrcif arlawr yawqha navluf naeq-aer parya mawr dzoer Miqyaer laqkhaq caer mae siq de arlawr. Ngar jeq tiqkawv lof-aer maqya mawr dzoer-eu khoer-aq, ghawqmya ghaq jawr laer nar ghawqmya jawr, ghawqmya siq lafkhoer laer ya aer nga. Yawbui jav gar nae-aq arlawr nar nymq jir ni ABSB, ABSB jir yaerbof dzaw lof-a siq de arlawr. Nar teumirnae ghawqmya jeq jav nar teukhawf ngeur nar nganyaf tiqkawv lof-aer laf-anr khawfni aerma maqawq nya laer mawqgeuf nga lawr. Maerngar-iq leu lar lawr, nyiq ghaq laer largm nae aerma. Aerkhawfni aerma tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer mirnae khawfni laqkhaq caer mya laer aermawr jeq pyeuf ma lawr. Nymrcif nar-aq deuvma 19 arlawr, yaerbof myanr nga jir. Parduq hawdmq deuvma 19-anr baenae dzawgeuf lar le arlawr. Aerkhawfni maqdzawgeuf minav-aer guiqlanq ter sar mawf mya. Guiqlanq sar ma te. Saqgaqnya Aqda Miqyaer guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr hae, nuigaqnya Aqda Miqyaer nawr jawr nae yawmaf sheuq bosav naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer hae gar baenae gar yangaeq yatur yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr nawq nae oe-eu dawq bipyeuf-awr nae yawmuiq-aer ja shaw nya-awr yawmuiq-aer ghovshaw nyani khawfni Aqda Miqyaer-awr nawr sheuqghae mae laer jan ma. Mirnae Aqda Miqyaer-awr yawqjeq navluf nawq lafkhoer naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tersar gaqlar maqsiq-awq. กดแชร์ maqngeur nar ni กดไลค์ gaqler-eu jeq nga tov nga laer. Khawfni nganyaf jir narhaq de lawr. Gaqlar mir-a. Gaqlar mir-a lawr. Ok. Le-anr jawr-eu mirnae กดแชร์ กดแชร์ สวัสดีนะคะ Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. คริสตจักรสร้างสรรค์นะคะ แม่มอน อ๋อ saqlaq kuqluf paq-awr สวัสดีนะคะ Ok. Heugar ghawqmya ghaq arlawr 13 maq lar jeur nga khawfni danqbae-awr nae dawq ma arlawr nyiq nar smq nar jav nga. Heu nya gar nae kawrma-aer aerma laer yawluiv luiv-aer ngaeq ngaeq-aer teulof ir ma arlawr. Aqduimaf pardmq heuduq zeur mawf nar laer nga lawr arlawr. Zeur mawf nar zeur le nya mae de arlawr. Heugar deuq-anr baenae lawr 160 baf, 160 baf taef arlawr nar dzawgeuf jeq ghawqmyani-anr aqdui haq yaerbof taef lar nya. Pardmq hmq javlar taf nar danqbae nae ngaeqluf mae-awr armyan nae nga. Nymq-mr keuvni deuvma 19 bae larkeuv taef-a siq. Armyan deuv-anr nga heu. Ghawqmya deuv-anr lawr dzawgeuf-eu jeq Kalizaq-eu daefzir tafler-eu mirnae aqdui Kalizaq yawdaef daef-eu gar, aerma, aqdui Kalizaq yawdaef daef-eu gar tafler nae maeqnaeq laf-eu ghawqmya jeq-anr laf nar teumirnae, aqkar sanqbof gui nya deuq nar, aerma, zeur-anr nae gui-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Nar-aer khawf ni lof-aer, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-anr baenae lof-aer yawqjawr navluf khawf ni narhaq geuf nya nga lawr arlawr. Keuv nyiq nar-aq, deuvma 19 arlawr, aqjeq garkawv nga nar, guirdeuv deuvkhaeq smr pyawq laer boftaq nga lawr, guirdeuv deuvkhaeq smr pyawq arlawr, aqdui yawdaef daef-eu Kalizaq guirdeuv deuv ngae smr khaeq-anr baenae smr khaeq jav nga laer mawr geuf nga lawr arlawr. Nawr yaerbof gui ma. Ngar yaerbof gui ma de. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvyaq 7. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar biflaf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar biflaf-euq mae. Tov-a, yaerbof heudeuq nar beu aer mya lawr-aq, Miqyaer aqdui-anr baenae guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a laer lawr. Aerkhawf ni, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr bi ghaqler ni laer-euq nuima saflar heudeuq dawv ur naeqlaf laer lawr-euq tov aer nya lawr. Heugar Jarlif-anr deuv baenae aernar lawr. Teumirnae ghawqmya pov guv-eu jeq-anr lar ngae, yaerbof heudeuq-anr baenae aqdui noeqdov lar nya nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer aqdui-anr baenae guvnya nuima bifnaeq laf maqngeur-a de laer lawr. Nar teumirnae heu yaerbof heudeuq khawfni aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu laer khawfni aer nga lawr. Ghawqmya jeq aqdui janr jeq jav, mq nar aqdui ya hawmawr yagaq-eu jeq ghawqmya jeq jav khawfni, teu baqda barnae guvlar-eu jeq jav nga lawr. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae, Miqyaer-aq guv nuima bifnaeq maqngeur-a lawr. Yaerbof deuq bae ghoflar nya nga. Nar garpav ircaf-eu nar, aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv yawmuiq paq-aer deuv ghaq nyani, aqdui guirdeuv aqsurghaq-anr yadeuv-awr, aqdui guirdeuv deuv-eu laer ghae-eu ghaq, aqjox jox-aer ghae-eu la laer siqnya-awr yadeuv-eu mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv-eu smrpyawq-anr yadeuv-eu mae. Naef saqdaq yawqha-euq shiqshaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq. Heugar uqcawba aer lof-aer aqyawf uqdzanr leu lawr. Guirdeuv deuv-eu smrpyawq-anr baenae jav nga laer nga lawr. Nar teumirnae guirdeuv deuv teu aqsur-anr deuv-eu, aqlawr aqgeu jeq-anr deuv-eu, aqgeu kawv-anr deuv-eu laer teugar nae ir nga. Nar teumirnae smrpyawq teu nae nar yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq hawjeq-aer ma, hawr nae mirtsaq-anr baenae, aer ma mirtsaq-anr bae taf-eu jeq nar beu, iqnan sarkaq-anr baenae javluf-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae aqlawq lawq laer gar daq-eu paw irkaq nar khawfni parmawr maqdzaeq lar mae lawr. Tiq, naef saqdaq, naef sanqpaq, nar tiq nar, naef saqdaq aqsurghaq la laer narhaq nga. Tiq, Miqyaer nae bae-euq aqcawq taf-aer muiqdzaeq-eu Lursiqpeuq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, nuima huiq-awr Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu mirnae puiq-awr, mq-anr nae bi taeka lef-euq mae. Gar baenae narhaq laf-euq nar beu aqjeq nga aernar, naef saqdaq aqsurghaq la laer mya lawr. Ardanq bae khawr nar beu uqshoe aer mya lawr. Miqyaer nae baetaq-euq aqcawq taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu, aqyawf tsawrmyanr nar beu naef saqdaq tsawrmyanr nar beu Lucifer laer mya lawr, Lucifer laer nga. Nar, aqyawf tsawrmyanr nar heulof nga laer nga. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae maqmuiq-eu teu dzerdzaq mirnae ir nga laer nar, aqyawf Miqyaer lof-aer huiqmawf, Miqyaer lof-aer gordzaeq mawf-eu baqdanae lawr, gordzaeq mawf-eu baqdanae, heulof-aer heu mirnae nuima, aqduimaf ngaer keuv กบฏ laer nga lawr, ภาษาไทย nar beu กบฏ puiq-awr muir-eu ghaq pyeuf mirnae lawr. Teumirnae naef saqdaq laer bi kur nga. Naef saqdaq laer nar beu naef laer ur mirnae maqmuiq-eu jeq maqngeur nar khawf ni guvlar paq-aer ghae-eu jeq, heulof ghae-eu jeq lawr. Heu nar beu bisiq nya gharduq lawr, naef saqdaq nar aqsurghaq la laer lawr. Ardanq bae-eu pyawq pyeuf nga lawr, naef saqdaq-anr baenae yadeuv mae laer aertaq-euq teu pyawq. Teumirnae nyiq lafkhoer nar laer nga, Miqyaer-anr puiq-eu nar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-awr yawdoer yawcawv dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuflar-euq mae laer taq nga. Heugar Miqyaer-anr bae puiq-eu taf nar, aqyawf yawqjeq navluf yawdoer yawcawv paw-aer lawr tov pyeuf-ir jir taq nga. Miqyaer naeq-aer dawrnaq-aer, dawrnaq-aer jav-eu, dawrnaq-aer jawr-eu ghaq laer tov lof-aer aermawf nga lawr. Miqyaer naeq-aer dawrnaq-aer, Miqyaer yawpyur nar ngar yawnav ma laer lawr. Miqyaer yawbya nar ngar yawzanr ma laer nar, teu dzerdzaq-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Aqyawf nae puiq-eu taf nar danqbae-awr nae aqyawf heulof janlar-eu taf nar laer nga lawr. Smr nar, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu iqbax-euq zaqkhav bipyeuf-ir ni murjur jur-eu mae jeq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqjawr navluf aqduimaf yagaq mya lawr, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe-eu mae laer aer mae lawr. Heulof durni, myaqmyaq ni ghaqbaq ngae maqaer, maqzif ngae maqaer, lavcoeq lar-awr nae aqduimaf baenae gheu pyawr naeqlaf-awr nae, murjur jur lar-eu teu lawr, myaqmyaq ni teugar nae lar nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq zaqkhav bipyeuf mawf mirnae lawr. Aqyawf zaqkhav nar beu, aqjeq, uqshoe aerlof-aer, huiq mawf manr mawf-eu อะไรอย่างเงี้ย heulof ghae-eu lawr. Nar, barjeq heulof ghae ngae guirdeuv yadeuv nga. Nar, naef saqdaq murjur maqbi jur larni, maqbi khoeq larni lawr, aqduimaf-euq nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq maqaer, heulof ghae lawr maqbi khoeq larni, heudeuq baenae yadeuv nga laer aermawf jeq pyeuf nga. Oeq lafkhoer, mirtsaqzaq-euq myavnuiv bizanr ir-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan ni mrluf-eu deuq, mrluf-eu mae. Nar, mirtsaqzaq-euq myavnuiv-anr mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr zmq-awr lavzanr taq-euq mae, lavzanr luf-eu mae. ประมาณนั้น Mirtsaqzaq-euq myavnuiv-anr baenae bizanr irluf nga. Yeqsur Kali-euq garkawv-anr maqya mawr, maqya mawrni gharduq lawr. Aermawf geuf nar bo guiqlanq saflar paw aermawf geuf nga. Aqyawf dovler nae myavnuiv daeqkaq taq-euq tov maqngeur. Aerkhawf ni aqgeu jeq nae lavyanr luf-eu nga laer khawf ni paraer naeqlaf taq nga lawr. Aqjeq nga nar mirtsaq heu siq-anr baenae jav-eu zanr laer jav ganq nga lawr. Ngar jir maqsiq nya nya. Aerkhawf ni Google mae ค้นหา nar cuiv maqyaef maqyaef khawf siqlar paq-awr mirtsaq heu siq-anr baenae zanr armyaf jav nga laer lawr. Nar teu nae lavkaq luf nga. Aerkhawf ni teumyavni jav law-awr khawf ni Miqyaer nae dawrnaq-aer jav-eu tiq hmq durler nga lawr. Dawrnaq-aer jav-eu maqtsaq-eu durler-eu tiqjeq jav nga lawr. Nar teumirnae naef saqdaq aqjeq mirnae Yeqsur Kali-euq garkawv narhaq narhaq jawr law hawr khawf ni, teudeuq Kalizaq dawqpae jawr khawf ni, aerma maqngeur nar heughaq Kalizaq gar nae khawf ni, maqngeur nar teughaq zaq-anr ngae nae Kalizaq lafkhoer huiqlar law hawr khawf ni, huiqlar ngae aqjeq mir tov pyeuf-ir nga aernar, haeq teu baqda baqnae naef saqdaq lavzanr luf, nawq-eu ngaq-euq myavnuiv-anr lavzanr luf, nawq-eu ngaq-euq naqbawr-anr lavkaq luf, Yeqsur Kali-euq garkawv maqle-anr nyani aqgeu jeq nae lavkaq nga nar, zanr mirtsaq khoertav jav-eu jeq nae lavkaq naeqluf nga. Arlawr teu nar, aqduimaf narhaq ngae arcuiv maqghov larluf-awr dur aerkhawf ni tov lor nga. Arlawr zanr jav ganq nga. Nar teumirnae or heulof mae lawr laer lawr, heu hmq dzaeq-a laer tov lor ghae lawqmur aqjeq hmq-anr javlar nya nga. Arlawr mirtsaq kar-eu nga. Naef saqdaq Kalizaq-euq khoertav baoq maqpar jav. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu yawnya mirnae maqsiq nya maqyanr nar-aq, tawvler nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer siqnya-awr, zifdan ni jan-eu tsaq mae jeq. Garkawv nar aqjeq nga aernar, naef saqdaq Kalizaq-euq khoertav baoq maqpar jav laer aermawf-eu jeq nar, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae aqdui baenae aqdui gharduq kamq shir naeq le-awr nae, aqdui iqbax dawqtawvluf aqyawf pyaeqle ngae lawr. Naef saqdaq heu Kalizaq-euq khoertav lawr, baoq maqpar jav laer tov lof-aer nga. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar, aqyawf nar maeqshuir shuir-eu maqaer, jaqmyawf myawf-eu maqaer, yawnya mirnae lawr. Yawnya mirnae, teu hmq baenae maqbi tawvler ni, maqtawvler ni yanr-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq, Kalizaq armur lafkhoer khoerghaq huiqmawf, heughaq huiqmawf laer yawmyaq gar yamawr mya lawr. Ngeur mya, heughaq huiqlar manrlar gar maqhaw nanr ngeur nar khawf ni heughaq heulof nga heulof nga laer ja bu ja doer-eu teu dzerdzaq-anr baenae jav mya lawr. Yawjeq majeq, naef saqdaq miqshuir shuir nmr nga teu, khoerghaq heulof ghae nga heulof ghae nga laer naqbawr paf baenae yawqnan-anr nae laer pafhuq nmr-eu lawr teu dzerdzaq-anr baenae lawr. Nar, nuima lafkhoer gar ur ir-awr nae, khoerghaq-anr baenae maqya ler, heughaq-anr baenae maqya ler, ja bu ja doer, ja bu ja doer sawq nar haeq lawr, aqyawf-euq zaqkhav pyeuf-ir dzeur-eu mya lawr. Ngeur mya, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr baenae maqzif nar, Miqyaer-euq lafkhoer maqzif nar, heulof pyeuf-ir-eu yawkawr nga laer, maqzif nar lawr heulof pyeuf-ir nya nga laer tov lof-aer jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae heulof ghae lar ngae, yawqhar yawqha siqduq-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae zifdan ni yajan nga laer tov lof-aer nga lawr. Heu nar, tiqnyiq smr oeq ngaq naef saqdaq paw guirdeuv yadeuv-eu jeq aerma teu, awqsoe har guiqlaf lof-aer aerma, naef saqdaq nae aqgeu aqjox jox yadeuv nga lawr teu, aqjeq siqlar mya lof-aer lawr. Nar hawr nae, awqsoe Naef saqdaq gar nyiq jeq tiq jeq par jav nga siq. Aqjeq nga nar, naef saqdaq gar aqjox-aer mr la. Aqduimaf narhaq mawf taef-a lawr, gar mr, tsawrhaqzaq gar mr nar bo ghaeqdui dui-a mya lawr lawr. Aerkhawf naef saqdaq gar mr-eu teu aqjox dur nga laer hawjeq nya. Ngar yaerbof jawr ngae, saqlaq aqgeu ghaq maqsiq maeq gar, naef saqdaq teu yawr bym ma laer, ngar maqnoeq dov coer nya tsawr naeq aer-a laer yaerbof jawr ngae nae yagaq ma. Naef saqdaq da arnav bym maqsiq jeq nawmaf yufkhav-awq maq yufkhav ni-eu aqyawf, nawmaf ghaqnav nav khawf ni aqyawf maqnav ni-eu gar mr mae laer aer taq nar ngar teumirnae sharnoeq haw le. Nar sharnoeq haw nae heulof ngaeq nar uiyoer lar paq-awr dur mya. Aqjeq nga aernar, aqyawf ghaqdoer doer-eu maqsiq nya lof-aer gar mrluf aqmyanluf khawtsov taq laer aer beu yaerbof lafkhoer mae. Aqmyanluf nawq-anr mirnae lavcawv laer khawtsov taq laer aqmyanluf danlar taq nga lawr. Nar ngar teumirnae, ur naef saqdaq lof teunav nar bym lawnmr-a laer aer ma. Miqyaer gar mr-eu maqaer, aqjeq janr maqaer, teulof bym lawnmr-a nar muiq nga teu lawr. Aqjeq mirnae ngar nar yawf uqcif nan-anr maqtsaevler ni aqyawf jir ni-euq lavcawv laer dawqluf nga lawr. Nar teumirnae naef saqdaq gar aqjox mr la aer gar tiv aer-eu, naef sanqpaq byacaevni khawf mr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr dawrcoeni lar-awr murjur jur lar-euq mae. Lawr, heu nar aqduimaf siqnya taef-a. Sanqpaq Yeqsur baenae aqyawf aqyawf hawqdzanq-anr nae aer ma, guiqlanq shar-eu aryamq lafkhoer aer ma, aqyawf ircuf shawr-aq nar, iqmalavshav, iqmalavshav laer maqngeur-a, aqjeq laer kur lawq le. Taqleqsaq-aer lawr. Tir tiqjeq maqjav, zaq-aer danr maqjav gar aqyawf can-ir maeq lawr. Hawqdzanq lafkhoer, aqyawf guiqlanq shar lafkhoer, aer ma tov jan-ir-eu nar, khoerngae yamq lafkhoer aqyawf saqdaq murjur jur-eu, tsawrhaqzaq-anr khaqjur jeq Sanqpaq Yeqsur bae jur-ir mae. Aqjeq nga nar, tsawrhaqzaq-euq smq yaw aqcawq yawkuir pov, yawsar tov-awr, yawkawr geufmawf-eu teu smr jeq nae aqyawf byacaevni dawrcoeni khawfni aer ma. Naef saqdaq gar mr yawyaf yaf laer, laer taer janrjanr, teulof taer maqngeur nga. Naef saqdaq laer oe nae khawfni lawr-awq jurler nya nga. Aqjeq mirnae nga nar, awqshoe aer lof-aer Maqtaeq deuvma 4 lafkhoer aer ma teugar baenae khawfni, Yeqsur Kali-anr baenae aqyawf murjur jur-ir-eu gar khawfni byacaevni siqlar mae. Nyiq tiqjeq nar, naef sanqpaq myaqni yawzaq zaq-aer mr-eu mae jeq. Maqtser mr nar, maqsiq larni larnya-eu mae. Gar myaqmyaqni naef saqdaq baenae dzakeuv nar laer yawjawr nar-awq, tawv yamq laer yawr naeqlaf mae lawr, arlaq dzaqshir lof-aer laer lawr. Nar, yawjeq majeq, yawjeq majeq, naepaf, pawrtsanq, tov lof ya ma, pawrtsanq baenae ir-awr nae, uqcif paw ir nar beu jeqzaq lafmur, khaqlaq, arlaq dzaqshir yawmyaq jeq jawr mae lawr. Nar, miqdzaq aqjeq laer aer, miqdzaq maqbawdov taq nar, lar ur-eu yawkawr lawr, arlaq dzaqshir lawr. Nar, khoerngae ba, aqjeq laer kur le, khoerngae ba tiq ghaq laer janaeq laf, aqyawf ha, bawrtsanq baenae, tov lof-aer gar lawr nae paf baenae ir-awr nae kanter taq-awr nae tov lof jawr ir ngae tiqjawr, miqdzaq maqbawdov ngae-aq, khoerpaw maqpaw lavwaeq nga jeq le, guvlar paq-aer ghae-eu lawr, guvlar paq-aer ghae-eu, or-aer geu paw, aqjeq lar maqsiq, aqjeq armawr lar maqsiq, aqjeq jeqzaq lar maqsiq laer lawr, tov lof lursiq lar jeq le. Nar, heugar nae taf nar miqdzaq bawdov nya-aer lawr, lof-aer tov lof uq uq laer, tov lof tiqjeq siqlar-eu lawr, tov lof tiqjeq siqlar-eu nar, aer-eu lof-aer, miqdzaq bawdov-eu baqdanae, arlaq dzaqshir maqaer, khoerjeq, jeqzaq maqaer yawjeq navluf lawr, dawqpae maqlar jiv peuq lawr, miqdzaq jav-eu baqdanae lawr, khoerlof durni aqjeq nga laer nar, miqdzaq khoernar beu kawf ป้องกัน nga lawr, khoerlof durni aqdui ha, tsawrhaqzaq khawfni lawr, aqdui-euq kawf ป้องกัน nar beu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu nga lawr ngeur mae laq. Nar, naef saqdaq teu laer yawzaq zaq-aer, aqdui ha maqzif ngae, nar aqdui ha Miqyaer lafkhoer maqzif ngae cawq urlaf-awr nae aqdui ha mirnae gheu pyavlar-eu khoer yawkawr nga yawawq nga laer aer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae parkam laer nga lawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu aqdui-euq kawf ป้องกัน lawr, yabi pyeuf nga laer aer-eu jeq pyeuf le lawr. Teugar nyiq kawr teu nyiq kawr beu dawrnav jav mya-awr tiqkawr nar, byacaev gar khawfni mr-awr nar, aerkhawfni myaqni-aq, myaqni-aq yawzanr lafkhoer aerma, soeq-aer lof-aer awr nae yawzaf zaf-aer mr nga yawf. Arlawq nar teumirnae aqdui garkawv tiqjeq nav lavyaef lavyaef-aer mr-eu hawr nae maqlaev yaef ni-eu mr-euq laer teulof beugar-eu jeq nga lawr. Arlawq nar teumirnae aqyawf mr-eu teu baqda bar nae aqdui ghawqmya jeq-anr bae daeqlaef lar aerma, yawjeq majeq ghawqmya pov ya aer keuvlaf arlawr gardeuv jir ni-eu tsawrhaq guirdeuv deuv teu-aer lawr, yadeuv tsaq-eu tsawrhaq maqngeur aerma, garkawv-anr yadeuv-a laer lawr, ghawqmya pov maeqnaeq laf-a heugar baenae nar teumirnae teu ya zmq dzaw mir-a, tar zmq dzaw nar khawfni maqgar mir-a deuq arlawr gar hmq lawr. Nar teu baqda bar nae tsawrhaq yaq-anr ghawqshaq gaq khawf siqnya nar hawr nae guirdeuv khawf deuv tsaq nya laf mya. Teumirnae naef saqdaq aerma maqmawr lar-eu gaq khawfni mrluf lawr nar aqdui Miqyaer dawqcar khawf jav ma, Miqyaer-aq maqmawr lar lawr khawfni gar mrluf mae lawr lawr. Teumirnae teu tiqjeq tiqjeq guirdeuv deuv cae cae-eu aerma aqdui guiqlanq saflar paw aqdui ghawqmya pov jawrshar maqdov khawfni muiq-ar nar tiqpov-aq nar ur ghaq baq nya laer khawf muiq-a aerma teu guiqlanq saflar paw guirdeuv dovluf-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae arlawq lawq laer haw-ir nya taef-a. Awr nae smr lafkhoer nar-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr nae sanqpaq aqjox-aer beugar la laer teulof-aer aertaq nga lawr nar teu, awqshoer-aer lof-aer ma, Miqyaer-aq yawshaef nar naef saqdaq yawzanr mae nar, Miqyaer yawmuiq nar naef saqdaq yawdoer mae. Arlawq dawrcoeni heulof-aer daeqcaev ma ngar ghawqmya jeq nya nga teumirnae, ngar heulof taev yurcaev ma nar teumirnae, Miqyaer aqma nar naef saqdaq aqpawf mae laer mawf-eu geur ma arlawq. Miqyaer dawrcoeni ngae nar aqyawf-aq jaqmyawf mae. Arlawq nar teumirnae teulof-aer yawawq laer tov daeq caq ngae bi hawmawf mya. Aqyawf Miqyaer-aq bibuq-ir ghaq nar aqyawf ghaq lavcawv ghaq mae. Nar teumirnae iqnan keuvni Miqyaer naeq-aer dawrnaq-aer javluf-eu jeq teu arsaq saq-aer ngae nan, Miqyaer-aq iqnan keuvni-eu tsawrhaqzaq bibuq-ir-eu laer gar mrluf mae. Nar aerkhawf ni aqyawf tsawrhaqzaq aqyawf naeq-aer bicawv-ir-eu laer aqyawf jir gar mrluf mae. Teumirnae Miqyaer nae dawrnaq-aer jav teu baenae dawrcoeni ya aer hawr nae yawawq laer yawcuf cuf laer ya aer nar khawf teu mae. Hawr nae yawqha-euq shiqshaq-anr baenae ir nga awqshoe naef saqdaq-eu hawr jeq gar nga lawr. Naef saqdaq nar nymr pov nar yawqha-euq shiqshaq-anr baenae uvlar mya. Arlawq yawqha-euq shiqshaq-anr baenae ngar gar baenae sanqbof boftaq nga arlawq. Heu nar awqshoe bar ngar maqnoeq taq nya paq laer gardeur bof nar bi-aer paq noeq gar gardeur bof nya. Awqshoe bar panpi mae lawr. Panpi awqshoe gar ABSB baenae cawba ler gar bof nya. Kar nawq ba tiqjeqpaq sanq cawv taq jeq nga laer nar maqpar geuf nya. Ok. Maqnar nawr geuf. Nyiq, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr lof tif. Shiqshaq laer aqjeq aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la? Tif, shiqshaq iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq shaevdzeuf laer aernya-eu mae. Tsawrhaqzaq Aqdaq hawr-eu Erbav-anr nae nar-aq, iqbax-euq aryoeq pi-awr daefle-euq uqtaf, iqbax mrjawr-awr shaevdzeuf pyeuf-ir-eu mae. Zaq daefle nar-aq, aqma, zaq daefle nar-aq, nuima paer jaqmyawf myawf laer maeqnaeq khawf, maqmaeq khawf, maqmaeq khawf, nuima paer-awr jaqmyawf myawf nya-eu mae. Iqbax-euq aryoeq hawr-eu shaevdzeuf heu shiqshaq paw mrdov laf-eu mawrlar-eu mae. Iqbax-euq aryoeq, shiqshaq aernar iqbax-euq aryoeq hawr nae iqbax-euq shaevdzeuf laer aermawf-a. Shiqshaq teu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mawr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq bae ngae aqyawf Aqdaq hawr Erwa bae nga. Nar teu Aqdaq hawr nae Erwa-anr nae coq-ir-euq nga. Teumirnae Aqdaq hawr Erwa lafkhoer iqbax anr nga. Iqbax anr-eu mirnae iqbax-euq aryoeq jav nga. Nymq-mr keuvni nawr ngaq-anr lafkhoer javluf nar, zaq daefle nar nuima paer-awr bor, nuima paer-awr le-eu laer maqya maeq-ar. Aqyawf paer mae, aqyawf jaqmyawf myawf nya mae. Nar, smr khoeq khawf khoeq nya mae aqyawf lawr. Maqmuiq-eu jeq mrnya mae aermawf geuf nga. Aermawf geuf nar iqbax aernar maqmuiq-eu jeq. Iqbax laer aernar maqmuiq-eu jeq laer aqdui ghovshaw nya paq aernar aerma. Nar, Teudeuq jav nga. Aqdamq-anr nae Erwa-anr nae oe-euq aryoeq jav-eu taef-aer maqngeurni, aqdui ghawqmya ghaq laer daeqlaef ler jav mae. Aqjeq mirnae gar heulof mr ya saq nya laer nar, yaerbof arcuiv cuiv siqnya deuq nar, aqdamq-anr nae Erwa nae gar puiq-euq mirnae mae teu laer lawr. Tirjir aqdui tsawrhaqzaq deuq, tsawrhaqzaq maqcoq-ir ngae, aqdamq-anr nae Erwa maqcoq-ir ngae, yawqjeq navluf yawqjeq navluf yawmuiq nar gawr maqjav, tiqjeq khawf maqjav. Khoerkeuv yawpaq jawr nya nar, tirjir aqdamq-anr nae Erwa ga mr-aq de. Heulof mr ya saq-eu heu, aqdamq-anr nae Erwa iqbax mr-euq mirnae maqngeur ya. Heulof-aer sharnoeq bawqtaq ghawqmya ghaq jawr nar, teumirnae gar mr-eu teu-aq, ngae nae mr nar, Miqyaer jir gar mr nga laer siqlar nga lawr. Yawqdanqbae-anr nae gar mrluf-eu iqnan keuvni mrluf nga laer siqlar nga. Teumirnae gar lof ya mr teu, aqdamq-anr nae Erwa-euq heujeq laer maqya noeq-a de lawr. Aerkhawf ni iqbax-anr baenae aermawf geuf nga. Iqbax nar aryoeq jav nga. Aryoeq jav-eu teu, teumirnae shiqshaq keuq mirnae zaqhaq nae daefle ngae nae-euq ngoer-eu siqnya, nar-eu siqnya, jaqmyawf siqnya, aqjeq siqnya laer teumirnae aermawf geuf nga lawr. Nar teu shiqshaq-anr baenae keuq ghae mawf geuf nga. Awr nae shiqshaq-anr baenae keuq maqngeur, mrdzaw dzaw shaw. Mrdzaw dzaw-eu baqda barnae par mr myaqlar, par mr nya dzaeqlar gar dur nga lawr. Lawr, iqnan tsawrjeuq arjeq dzaeq deuq danqbae-anr nae tsawrjeuq dzaeq nar yawqha ngaeq nar ngaeq-aer dzaeqlar mae lawr. Nar teumirnae smrkhoeq tiqpov khoeq nar beu ngaeq nar ngaeq-aer khoeqlar myaqlar, daqmyawf myawf nar laer myaqlar lar teu mrdzaw-eu baqda barnae. Nar teumirnae teulof ghae teu aqda-anr nae Erwa-euq mae laer taef maqdaeqlaef nar de-awr. Teumirnae aqda-anr nae Erwa nae oe-euq ngeur taef-a. Aerkhawf ni aqdui zmq gar nae teumirnae iqnan yawdaef daef ngae tiqjawr yamaeq-eu teumir yamaeq-eu nga lawr lawr yaerbof-anr dawqpae taq-awr nae oe ghaq jir yawmawr mir de-awr. Jeq nar nyir ngar, nyiq, shiqshaq-eu gar heu-aq, Miqyaer sheuqghae-eu mirnae pyeuflar-euq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu jeq-anr tsaqni murjur jur-eu jeq lar ngae, maqyanr nar-aq, laeq-ir-eu nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nav murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq-aer, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Aqsurghaq maqkaq, murjur jur gar yadaq-eu khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zadzeur-euq lof-aer jeuqler-awr, maerjuir juir-euq nuima zaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr nae iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax lafkhoer huiqlov lar-awr ngae, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Teugar tiqkawv baenae-aer keuv nar, gar baenae tiqdawq aer mae lawr. Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq aer laer lawr. Mirnae ba, garkawv tiqjeqpaq javle nar, or-aer dawq Miqyaer ngaq-anr cawtser nmr nga laer lawr. Haqmawr dir tawvlawr noeq haw nga nar, iqnan-eu gar ya bar, uqshoe teumirnae uir geuf ma lawr nga. Or, garkawv tiqjeq dovle nar, her daq Miqyaer teu ngaq baenae cawtser jeq nya ler teu laer lawr. Teulof lar nar gar baenae aer mya lawr. Heu, aqjeq nga gar baenae laer taq aer laer lawr. Yawdoer jeq Miqyaer-anr nae murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq tiqghaq-anr-iq murjur maqjur-a laer aer mya lawr. Miqyaer nar beu, ciqcaev naeq lof-aer, yawjeq majeq nae saqdaq murjur jur nar, Miqyaer murjur maqjur-a laer lawr. Teu gar tov lof ya ciqcaev nga lawr ngeur mae laf. Uqshoe Miqyaer yawshaef nar-aq, nae saqdaq yawzanr laer lawr. Heulof durni uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer ngar tov lof noeq haw-aer baqma dir, tiqjeqpaq garkawv ghawqmya jeq jav-a, tiq yamq lafkhoer garkawv nyiq jeq smr jeq jav nar, Miqyaer ngaq baenae cawtser nmr nya ler laer lawr. Aerkhawf ni, heugar baenae carcaev laer mawrlar mya lawr. Miqyaer-aq, tawvluf maqngeur nga laer lawr-eu. Aqduimaf mirnae suqsaq-eu ghaq nar beu nae saqdaq nga lawr. Aerkhawf aqduimaf-euq nuinoeq lafkhoer nar, Miqyaer aqduimaf mirnae cawtser nmr nga, tawvluf ghae nga laer lawr. Nar nuinoeq tawvluf ur-ir dzeur-eu mya lawr, nuinoeq tawvluf ghae dzeur-eu mya lawr. Shiqshaq-eu gar teu Miqyaer-anr nae oe-eu maqngeur-a laer aer-eu teu, aqjeq ngar nar, aqdui-anr nae laer nga. Shiqshaq teu-aq aqdui-anr nae, nawr maqaer ngar maqaer aqbur li zaq tsawrmawq tsawrkhaq teu tiqpawf nav haeq laer zmq lar mya lawr, Miqyaer nuima tsaq nar laer lawr. Teulof geuflar mya lawr, ghaq pov Miqyaer gar mr-eu maqaer, tiqgar paw guiqlanq pyeuf-ir ni gharduq maqaer, Miqyaer nuima tsaq nar laer lawr, tiqjeqpaq guiqlanq shar-eu maqaer, Miqyaer nuima tsaq nar laer sar mya lawr. Teulof saqlar-euq lafkhoer baenae, arsaq saqlar ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer geuf nga laf, maqgeuf nga laf laer gar nae siqlar nga nar, noeqtaq-euq lof-aer maqpyeuf lar ngae, tiqjeq maqngeur-a, Miqyaer hawjeq mae laer khoernar beu, nawr nuima taqtsaq-euq paq. Aerkhawf ni, nawr aqgeu ngae maqkaq nawq nae noeqtaq-euq lof maqza ni, Miqyaer nawr ngaq-anr maqcawba nga laer maqsiq ghoflar ngeur nar, nawq-euq nuikhanr taer geuf Miqyaer nuima tsaq mqpaq ngeur mya lawr. Nar aerkhawf ni haeq gar baenae yawawq laer parya mawr nga tiqjawr, shiqshaq teu nuima lafkhoer baenae anr-eu maerjuir juir-eu jeq, maerjuir juir-eu jeq hawr-eu murjur jur-eu jeq, arlawr, nae saqdaq murjur jur lar mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur yawf guiqlanq shar dawq maeqnaeq laf laer ngae, heu hmq jir aqyawf shar maeqnaeq laf mae. Murjur jur-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf laer aqyawf maeqnaeq laf mae lawr, heulof shar-awq laer. Nar teumirnae nae saqdaq nanr nae murjur jurluf nga. Aqdui geufmawf-eu jeq, aqdui za mawf-eu jeq, yawawq laer aer ngae, aqbur deuq muiqmawf car mawf-eu, aqbur deuq taef mqpar-aer ma, nymq-mr sarkhaq laer ya aer nga. Nymq-mr sarkhaq muiqmawf car mawf-eu nar, muiqmawf car mawf-eu khoer jav nga. Yawjeq majeq nawr car mawf nga. Nawr maerpyawq heu narmaer banq laer bidov lar mawf lawr. Khoernar, aqdui yajawr luf mirnae aer ma deuq lawr nar, heu aqjeq maqsiq aer ma janrmawf nar hawr nae heu nawq-eu lafkhoer maerjuir juir-eu jeq anr luf nga. Aqcawq janr gar mawr ngae maerjuir juir lar nar, heulof jav ngae tiqjawr haeq heugar baenae free free laer janrnaeq nya jer laer lawr. Ngar dur noeq khawf le paw-aq TikTok bae hawq myav yamawr-a taef. Aqcawq nae bi duqtuq ngeur nar haeq khoerdeuq dovlar nae, ngaq janrnaeq nya laer lawr dovlar. Nar teu maqyaef maryaef maqngeur nga laer ngaq-anr tov hawlar mya. Nar nar, heu hmq baenae par hawmawr ngae tiqjawr, murjur jur-eu jeq jav lar sawq. Haeq lawr, lar-awq laer lawr, ngar heulof janrnaeq ma. Nawr geufmawf ngeur laf. Maerjuir juir-eu jeq kuvseuq. Murjur jur-eu jeq. Nawr murjur jur le ngae, oe ngae tiqjawr, nawr laer kov ngeuq ler sawq ngeur nar de, maqpar puir le nya. Nar maqpuir le nya mirnae iqbax ghofdeuq nae dovlar nga. Teumirnae teunar beu maerpyawq-anr baenae taef nga lawr, iqnan sarkaq ghawqmyani jav gaq-a, bur aqli garkawv maqaer, dzaqnyawq dawrnyawq-eu, kawrkeuv pyurshuir burli baoq laer nga lawr, yawawq laer nar beu baoq garkawv maqaer, pyurshuir garkawv maqaer, aqbur aqli garkawv maqaer laer nar teu yawawq laer ya aer nar, shiqshaq teu Miqyaer lawr aqduimaf-anr baenae aer ler lar de laer lawr, nawr heulof pyeufler de laer Miqyaer garma teulof lof saqdanr naeqlaf-eu tov maqngeur deuq lawr. Heu nar teumirnae shiqshaq teu nuikhanr teu yawqha-anr nae lar nga deuq lawr. Tsawrhaq tiq ghaq aqdir Kalizaq pyeuflar-euq nar-aq, shiqshaq-euq baoq-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq yawdoer yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaq khoertav shir-euq ma laer aqdui siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu tsawrhaq iqbax-anr nae buq-ir-euq mae jeq. Gar baenae tiqdawq laer mae-awr, Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nar, yawjeq majeq ngar Kali, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghaqkhav-eu Kalizaq, ghaqkhav Kalizaq yawqha aqsur ghaq le laer siqnya-eu Garkeuv Yeqsur Kali lafkhoer yawqha yawqha aqsur aqli laer siqnya nar ghaqkhav-eu teujeq dzaq teu mr bae maqluf-a. Maqngeur nar Jarlif heudeuq bae mawf ghae-a. Nyiq Gawrliqtu. Jarlif heudeuq nar, aqdui Yeqsur Kali lafkhoer paqmar dir jawrlar nar, paqmar dir-eu gar jawr nar ghawqmya aqnyaf mawr-a nawr mae. Paqmar dir yawduq baw dzaeqlar-eu lawr. Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur-eu lafkhoer yawduq baw dzaeqlar-eu lawr. Khoerngae baqnar beu ngar-aq, Kalizaq pyeuf ma laer khawfni yawqhar yawqha yawduq maqbaw ni daef-eu, yawqha aqsur aqli laer maqsiq nya-eu, yawqha aqsur aqli laer maqsiq nya-eu nar, Yeqsur Kali-anr mirnae siqnya-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer aqsur aqli laer siqnya nar lawr. Yawqha nae pyeuf yaf daef yaf-eu jeq-anr mirnae lawr ghaqler nya nga laer aer nga. Heugar baenae aertaq-euq heugar baenae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawkaq-anr nae lafyaq khoertav kamq shir ngae tiqjawr aqdui-euq yawoer dawqtawvluf, yawoer dawqtawvluf maqmuiq maqdzaq-eu dawqtawvluf aqyawf naeq-aer bishir dzae ghae-awq laer tuvlof aer-eu lof lawr. Heulof durni yawduq yabaw nga nar, yawqha Kali lafkhoer aqsur aqli laer khawfni yasiq duq nga. Aqjeq majeq laer bi tawr mae lawr ngar-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma laer lawr. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawq nar naef saqdaq-eu zaq maqpar ngeur-eu beu lawr. Ngeur mae laf? Nar, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer naef saqdaq-anr baenae ghaqler dzeur-eu ma laer lawr. Dzeurlaf ngae naef saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv cae cae-awr nae guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv cae cae-awr shiqshaq paw guirdeuv deuv cae cae-eu lawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer siqduq nya dzeur-eu nar, heujeq mirnae ghaqler nya dzeur-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Yawf laer tiqpov paq aernar, nawr aqdir Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, nawr tsawrshif pyeuflar nya mae. Nar, aqjeq mirnae ngar jir ni-euq lavpav kaq, aqjeq mirnae tov-aer peuq nga nar, ngar jir ngeur ma. Aqyawf jir ngeur mae. Nar, yaerbof heugar deuq-anr baenae kharjawr yawf nawq ngeur mae. Aqdui hawmawr taef-a, ngar kawrmar noeqdov lar nar, saqlaq arsanr noeqdov lar mya nga. Saqlaq arsanr noeqdov lar mya paq maqdir. Aqyawf arnavni jawq-eu tsawrhaq maqsiq lawr, aqyawf jamaeq naeq taef saqlaq daqyeq lar khawf ngeur. Arnavni jawq maqsiq, aqyawf tsawrjeuq dzaeq gar nae-eu zaq ya ngae ngaq ha taer jawr ngae, mr ngae yaerbof jawr ngae khawf jamaeq naeq laf. Tsawrjeuq dzaeq gar nae-a, aerkhawf ni aqyawf tiqpov taer Yeqsur Kali lafkhoer aqyawf paqmar dir jawrlar-euq mirnae nga laer siqlar nga lawr. Iqnan hawr ngae, oer tov ghae tsawrhaq laf le lawr lawr. Maqhaw dawv jav nar nawr, aqyawf hawsher nymq-mr de nymq-mr, nymq haw aqyawf hawr ngae, tsawrjeuq dzaeq tsawrhaq nga laf lawr. Aqcawq dzaeq-aer yawqjeq yawq laer dzaq nyawq dawr nyawq maqdzaeq paq. Aerkhawf yawqjeq yawq-aer dzaeq nar ngar, khoerpaw dzaeq-aer dzaeq nga lor laer khawf maqdur gar nae, nar ngar jadov le nar aer dur dzaeq-a laf le laer-awq heular paq dur. Nar teumirnae tsawrshif pyeuflar laer aer teu paq maqdir nga. Nar teumirnae nawr Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngeur nar, nawr daefzir par mawfnya tiqghaq maqpar nya, nawr yawqha khawf maqbaeq ler nya laer siqnya ngeur nar, Yeqsur Kali lafkhoer baeq ler nya mae. Nar teumirnae nawr aqgeu jeq maqbaeq nya, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar, aqyawf-anr baenae anaeq lar, nar baeq ler nya mae laer lof ghaq bifnaeq mawf mya. Yaerbof heudeuq geufmawf nar de, ha yaerbof jawryaq-eu hawr ngae aer ma, hawr ngae, hawr ngae nae teudeuv baqda bar nae khawf ni ngeur-a. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer tov-aer taq nar teumirnae, yaerbof heudeuq nuima-anr bae aernoeq naeqlaf nae, aernoeq naeqlaf, aernoeq naeqlaf nar haeq iqnan keuvlar ngae, Miqyaer zmqnya tsawrhaq pyeuflar shawq arlawq nar teumirnae aqdui jir ni-euq noeqtmq-eu jeq bijav ni gharduq aer ma arlawq nar, teu geufnya taef nyiq Gawrliqtu deuvma ngaq deuvyaq 17 lafkhoer de arlawq. Hawr nae daefzir yawshuif-eu shaevdzeuf yawshuif, daefzir yawshuif shaevdzeuf yawshuif arlawq. Awqcoe nar shiqshaq lafkhoer gharnae ardanq bae jaq shiqshaq laer aqjeq aqjox-aer gar aer-eu la arlawq nar nyiq pov nar nyiq jeq tiqjeq daefzir yawshuif-eu shaevdzeuf yawshuif jeq arlawq. Nyiq kawr jav nga ardanq bae kawr aqjeq nga nar, Kalizaq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali hageuf naeq-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu pyeuflar-awr, iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq shaevdzeuf-anr ghaqler-euq Miqyaer-euq aryoeq za-euq mae. Aermawf geuf nar beu, Yeqsur Kali maqhageuf ngae, Aqdaq-euq aryoeq anr-a aqduimaf, Aqdaq hawr Erbav-euq aryoeq anr la. Aerkhawf ni, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer daefzir yawshuif, daefzir yawshuif hawr nae shaevdzeuf yawshuif anrlar nga. Garkeuv Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf anrle sawq. Arlawq, Yeqsur Kali-euq aryoeq, Miqyaer-euq aryoeq tiqpov par za khof sawq nar teu haeq laer yawawq laer bae aerkeuv ngae, guitar muiq gar aer-awq. Arlawq, ngar khawf aqcuiv muiqnya ma aer-awq le, aqyawf muiqnya jeq-a. Nar-aq, khoer maqmuiq ni mya nar beu maqmuiq nya ni laer lawqlawq laeqlaeq laer pyeuf-ir mya lawr. Nar teumirnae nawr sharnoeq-awq sher, hawr ngae ba Miqyaer lafkhoer aqyawf saevdzeuf-anr jav nga aqduimaf. Aqyawf saevdzeuf laer, aqyawf saevdzeuf lafkhoer taer jawr nga. Iqbax aqda hawr nae oerwa nae mr-eu iqbax ghawr saevdzeuf tiqjeq maqjav nga. Nar khoer mr mr jawr-aer muiq taef mr nar iqnan aer de, Miqyaer-euq saevdzeuf yurkhof laf lar nya mae de laer. Aqgeu jeq nae yurkhof laf, nuijan nae ya yurkhof laf nga. Hawr-eu yurkhof laf ler sawr nae ya zmq dzaw nga-awr nar, hawr ngae guitar muiqnya-awr, hawr ngae taf-aer, nymq-mr taf-aer nar hawr ngae ngar jir guitar muiq bawq-eu jeq ma. Nar khawf ni nymq-mr tiqpawf nav nyaeftaeq ler ngae lawqlawq laeqlaeq laer tov ghae mya. Nar teumirnae ya zmq dzaw lof-aer pyeuf-ir sawr nar teu saevdzeuf yawshuif tiqpov parya khof lof-aer dur nga. Nar teumirnae nawr ngar aer ma, aqdaq-euq maqngeur-eu Yeqsur Kali-euq saevdzeuf aer ma, aqyawf hageuf dzeur mirnae, Yeqsur Kali hageuf mirnae Yeqsur Kali-euq saevdzeuf-anr nga. Teumirnae ya yurdov laf ya zmq dzaw duidui nga aqduimaf arlawr. Nyiq, Kalizaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawzanr hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov maqpar jawr-aer, yawshaef hawr-eu Kali-euq uqmov jawrlar-euq mae, jawrlar-euq ma. Aerkhawf, yawzanr hawr-eu iqbax dawqpae jav-eu, dawqpae jav-awr murjur jurluf-eu mae. Maqyanr nar-aq, iqbax-euq zaqkhav parpyeuf-ir nya, parpyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf, yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr, ghaqler-eu ghaq, ghaqler-eu ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefmawf nar-aq, daefmawf nar-aq, daefmawf nar khawf daefnya-eu mae. Gar bae nae aer-eu aertaq nar lawr, Kalizaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae jeq. Kalizaq pyeuflar shawq nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Aerkhawf ni gar bae nae aer-eu nar, aqjeq nga laer nar-aq, Kalizaq pyeuflar-awr nae yawzanr hawr-eu iqbax uqmov maqpar jawr-eu lawr khawf ni lawr. Iqbax teu lawr, laer byov-ir nya laer maqngeur lawr. Aqduimaf-euq dawqpae jawr nae, aqduimaf-euq jawqlawr jawrlawr jawr nae lawr, murjur jur-eu jeq maqaer, heulof ghae jeq maqaer, muiqlar ma. Ngar Yeqsur Kali-eu lafkhoer tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar ma laer aer-eu lawr khawf ni, jawqlawr jawrlawr jawr-eu khoer lawr, บริบท laer nga lawr, ngeur mae laq, murjur jur-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, yawmyaq jeq jav-eu siq mirnae lawr, maqyanr nar lawr, yawoer lof pyeufkhof-ir nya nga laer aer nga-eu gar bae nae nar lawr, yawoer lof pyeufkhof-ir nya nga laer. Aerkhawf ni heugar bae nae aer-eu nar, yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr nae ghaqler-eu ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefmawf nar, daefmawf nar khawf daefnya-eu mae laer nga. Yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar lawr, or, maqbaeq ler nya, maqghaqler nya laer tov lof-aer ngae tiqjawr pyaeqjuq ghae-awr nae maqngeur-eu lawr. Pyaeqjuq ghae-awr nae maqngeur-eu, maqngeur nar khawf ni, ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma, ngar Kalizaq pyeuflar dzeur ma laer aer-awr nae, or, ngar tiqjeq maqpar gu ma, maqpar barjeq ma laer heulof khawf maqngeur-eu. Aerkhawf ni aqgeu ngae nawr ghaq baq-awr nae ghaq maqanr ngae lawr, Miqyaer lafkhoer ghaq baq luf ngae ghaq maqkhav ngae, murjur jurlar-awr nae lawqhaw lar-eu jeq jav-eu mirnae lawr, yawoer lof-aer pyeufkhof-ir nya nga laer. Aerkhawf ni heulof ghae ngae tiqjawr lawr, yawshawr saflar bae nae guiqlanq shar-awr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awq laer tov lof-aer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Laftav kawr nae arcuiv-anr ler mya lawr, tsawrshuif pyeuflar mae, lawr tsawrshuif pyeuflar nar aerkhawf ni, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf zaq nga lawr, zaq dzeur nga yawbae hageuf nga tiqjawr. Aerkhawf ni, aqdui lafkhoer jir ni-euq aqdui saevdzeuf jav, aqdui aryoeq jav-eu mirnae, nar teumirnae maqyanr nar laer aertaq nga lawr, maqyanr nar de. Miqyaer bae nae yawkhav siqnya ma laer aer-eu tsawrhaq yawkhav yayanr nga. Aqjeq mirnae nar naeq saqdaq gar mr-eu parmyaq dzaeq mirnae lawr. Aqyawf tiv yawf-anr tsaqni laer aer nga. Nymq-mr aer ma, lawr aqgeu tiv jawrluf nar nawq-eu gar khoer tiv-anr keuvni tsaqni. Ma ngaeq gor nar ngaeq gar yawcuiv maqngeur. Ngaeq gor nar ngaeq gar yawmyaq nar lawr. Nar teumirnae maqya nar khawf, aqyawf tiqjawr-aer gar pyaev-ir nya nar aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq aer ma, ghaqler-eu tsawrhaq lof daef mawf mir-a, daef ma laer nuicaev bi nar jir khawf daef nya. Nymr pu nar, awqsoe irdzeur ngaq, saqdaq khawf irdzeur, yawqha-euq nuikhanr shiqshaq khawf irdzeur sanq. Nymr pov-aq, mirtsaq, smr nar mirtsaq-eu taf-eu jeq, mirtsaq-anr taf-eu jeq, mirtsaq-eu taf-eu jeq gar tif. Mirtsaq-anr taf-eu jeq laer aqjeq aqjox-aer gar aer-eu la jeq lawr. Nar tiq lawr, aqjeq aqjox-aer gar aer la laer nar, tiq aqjeq aer nga nar, mirtsaq heu nar, yaerbof pyeuf nga de lawr. Yawmanr nga, aqjeq yawmanr nga. Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 7-anr, yawnyir 15-anr nae 17-anr keuvni lawr. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taf-eu taqgaq. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf shiqshaq-euq nuikhanr, nuinaf, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer-euq nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq byov-ir luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a. Aqdir aernar-aq, mirtsaq hawr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, maqgheu ghawqnya paq-aer taf-eu mae. Heu nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer gm-awr, Miqyaer-anr muirluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, mirtsaq gheuka-eu lof-aer gaka-ir-eu laer taef-aer pyawq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-aq, mirtsaq hawr-eu shiqshaq-euq uqmov jawr-awr, bipaf tawf taq-eu zaqkhav lof-aer dur-eu, maqteuv puirnya ni mirtsaq hawr-eu shiqshaq khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq aqjox ghae la laer ngae tiqjawr, mirtsaq heu, mirtsaq-anr nae dovlar mae laer mya lawr sher lawr, laer tanqdov laf gar aermawf geuf maqngeur taef-a lawr. Mirtsaq-anr nae dovlar mae nar, mirtsaq-euq lafkhoer heusiq-anr baenae tsawrhaqzaq-euq nuikhanr, aqsur aer mya lawr, nuikhanr nae dovlar-eu jeq mrdov laf. Yaqsir tsawrganr kharjav-eu beuqdov laf beuqdov laf-aer mrdov laf nar, hawr nae iqtiq dawq jav-eu heugar baenae aqdir aernar, mirtsaq-euq, mirtsaq khoertav-anr baenae, mirtsaq-euq, mirtsaq hawr nae shiqshaq heu maqghawq-ir nya ni, maqghawq-ir nya paq-aer aer ma, tiqkawv lof-aer gur-anr nae yajav paq-aer aer nar beu. Taef lawr. Heujir noeq aqdir aernar, hawr ngae-aq maqya dmq nya. Aqdir aer lef nar, aqda hawr nae oerwa aer lef nar heujir maqya dmq nya. Nar-aq, heujir maqya geuf ya. Nar-aq, aqjeq siq jaganq nga lawr. Kawrkui yawqjeq navluf haeq heulof-aer jav-eu jeq yawqjeq navluf, Miqyaer baenae siqnya-eu yawqghaq navluf, Miqyaer nae dawrcoeni ngaeqcawq nya-eu yawqghaq navluf. Aerkhawf ni, aer ma, mirtsaq heusiq lafkhoer baenae heulof javlar sawq, nuikhanr javlar sawq, heudeuq davlar sawq ngeur nar, heu mirtsaq dovlar-euq tanqdov laf-euq laer mawf geuf nga lawr. Aqjeq maqkaq-aer ma, mirtsaq heusiq lafkhoer baenae javluf jeq tanqdov laf taq-euq lof dur nar teumirnae, hawr nae khoer tanqdov laf gar aqdui shiqshaq jir ya zmq-aq ngar mae. Aqjeq-aer nga nar, nymq yawr-awq nar pyur hawr nae tsawrhaq deuq nymq ngaq ha aer ma, pyur maqya zmq-aq, ya zmq ma-aer lawr, jaqmaeq mir-a nar, geufmawf mir-a nar, jeq navluf aqdui sharnoeq lof-aer sharnoeq mawf, heulof jav mawf, heulof geufmawf mir-a de. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer jir geufmawf nar iqbax laer jir maqaer taq ya. Arlawr, aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq nuikhanr pyeuf-ir-awr nae, ardzaeq dzeur-eu ngeur nar haeq khoer nga arlawr, iqbax pyeuflar-eu arlawr nar, ardzaeq geufmawf-eu nar smrmuiq khoeq ir khawf javlar. Ardzaeq geufmawf-eu nar, aqjeq siq oe heu maqmuiq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, mirkhanq-anr maqtsaq-eu jeq, iqbax mr jeq dovlaf sawq nga. Teumirnae heugar heu tsawr baenae aernar, yawawq laer aernar, mirtsaq-anr taf-eu jeq hawr nae aqdui shiqshaq teu maqghawq ir nya paq-aer ya zmq-eu lof-aer jav. Arlawr aerkhawf ni zmq ni tsaqtsaq ni ya zmq lawrlawr nar, teu dzerdzaq-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Teu myavmyav boftaq teu dawrcoeni boftaq geuf nga. Tiqjeq nar tiqbaf-aer khawf maqloq ya. Ok. Nyiq. Mirtsaq hawr-eu Miqyaer aqjeq aqjox-aer beugar-eu la? Tiqkawr, tiqkawr. Mirtsaq-anr taf-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq. Nawr, mirtsaq-anr taf-eu jeq. Mirtsaq-anr taf-eu jeq. Shiqshaq-euq nuikhanr, mawrdo-anr muiqlar sarlar-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu. Dawrnaq-aer jav nar, Miqyaer nuima tsaq jeq nar, mawrdo kharmawf-eu jeq yawdoer laer taef-aer maqngeur-a. Aerkhawf, zaqkhav maqpyeuf ir ni yanr-awq. Ba, yawqha khardur kharlo lof-aer daefgar laqkhaq caer-eu mae. Tsaq, heuzir daefngae byawq-eu lurgha tsaergha gar noeqpoeq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar jeq nga nar, tsawrhaq-euq mawrdo heu-aq yawshawr saflar-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Dawrnaq-aer jav, awqshoe aer-eu lof-aer shiqshaq teu-aq, awqshoe naef saqdaq maqngar de, hmq de, naef saqdaq maqngar de, yawqha paq-aer sharnoeq de. Heu nar nawq ngaq-euq nuikhanr de, arlawr yaqnyir deuq, mawrdo-anr muiqlar sarlar-eu jeq hawr-eu, mawrdo-anr muiqlar sarlar jeq-anr dawqpaeq taq, arlawr. Nar teumirnae, Miqyaer nar mawrdo kharmawf-eu jeq yawdoer laer taef-aer maqngeur-a. Aerkhawf ni, zaqkhav maqya pyeuf-a. Teugar nae siqlar mya lawr. Teumirnae mirtsaq-euq nuikhanr, nawq ngaq nuikhanr hawr nae Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq le-awr bi zmq teu beugar nya, beugar nya, arlawr beugar nya. Tiqjeq maqbeugar lof dur gar nae beugar nya taef, arlawr. Teu nar yawawq laer ma jeq mirnae nar yawmanr nga yawmanr, arlawr teu lof-aer nyaefcuf laf ma de, arlawr. Kawr, arsiq, naef saqdaq, naef sanqpaq-anr deuvghaq-awq jeq. Tiq, naef sanqpaq-anr deuvghaq-awq. Naef saqdaq, naef sanqpaq-anr deuvghaq-awq. ก็ชื่อเดียวกันไง ก็คือ aqduimaf deuvghaq-awq. Ok, aqduimaf deuvghaq-awq. Ok. Naef saqdaq mirnae deuvghaq-awq laer mawf jeq pyeuf nga lawr. Tiq, laqgar maqtaq ni, naef sanqpaq murjur jur lar gar ir-awq. Aermawf geuf nar maqnavler ni, ก็คือแบบ อย่าหยุดที่จะต่อต้าน อย่าหยุดที่จะต่อต้าน laqgar ก็คือ หนักกว่าที่แบบ คำว่าอย่าหยุดเลยอย่างเงี้ย หนักกว่า ก็คือ taqtaq de laer lawr, tiqpawf-aer nar taqtaq de laer lawr. ก็คือ yanr jawr laer mawf geuf nga aernar dawrcoeni aernar de lawr. Maqtaq ni lawr, aqduimaf narhaq ngae uvlar taef-a lawr, nganyaf taf-aer uvlar jeq taef-a. Laqgar maqtaq ni naef sanqpaq-anr murjur jur lar gar yanr-awq jeq lawr. Nar dawrcoeni aertaq mya lawr, yanr-awq jeq lawr. Nyiq, zif, nawr geu-a. Zifdan ni jan-eu lafkhoer deuv-awq. Zifdan ni ghae lafkhoer, tiqjeq tiqbav maqpar lmq mya lawr, zifdan ni aermawf geuf nar nawr aqjeq javlar lawr khawf ni zifdan ni Yeqsur Kali lafkhoer nuijan-anr. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Kali nae, Kali naeq-aer kakhof, kakhof naeqlaf-eu buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer daef-awq. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, yaerbof lafkhoer Yeqsur Kali deuq yawshawr saflar-anr ghoe-euq aqduimaf ngar jeq maqya ghoe paq nga laq lawr. Aqteumirnae Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer aqdui jir buq-ir-eu tsawrhaq lof-aer daefgeur-awq laer mawf geuf nga lawr. Nar, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awq. Miqyaer guirdeuv keuka nar Erpersu deuvma 6 lafkhoer lawr, deuq tsoer nae 18 lafkhoer keuvni anr mae. Aqdui haw-ir nya taef-a lawr, uqkov lafbaeq laer paelar nya siq, lafdaq lawr khanq-anr daef daq duq saeqnawv micaer ghawqmya jeq jav teughaq jeq laer aermawf geuf-a le, haw-ir nar siqlar mae lawr. Yaerbof lafkhoer baenae Erpersu deuvma 6 lafkhoer baenae anr mae de aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae haw-ir-awq lawr, guirdeuv keuka aqmyanluf dm-awq lawr. Ngaq mrbanq lavbanq, mrbanq lavbanq-awr nuima lavnar lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. Iqbax maqpyaeq ni nuima baw-eu, nuima baw-aq, Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq mrbanq nar, yawqha ก็คือ maqyawf ยอมรับ lawr. Teumirnae jaqmyawf dovlar nga. Mrbanq maqlaeq jaqmyawf dovlar. Smr khoeq maeqnan jaqmyawf tae mae lof-aer teulof dovlar lof-aer dur nga. Teumirnae mrbanq mrlaeq ngeur nar aqdui lavyaf-eu jeq javlar, jeq javlar dawrcoeni maqngaeq lar lawr, ghawqmyani jav lawr, garjir jav mae nar, nawr jawr garjir jav taef-a nar, aerkhawf ni aqdui ya dzawgeuf-eu jeq-a. Aerma aqyawf-anr baenae larghov pannaeq jeq pyeuf nga de teu-aq laer lawr maqya ngaer nga nar, teumirnae heugar deuq-anr nar jav nar nawr-aq keuvdov laf keuvdov laf har ghae nya gar nae janr mae de lawr. Nar teumirnae heu yawmuiq tiqjeq lawr, yaerdawq khawqnymr baenae nar aqdui jir nae ghae nya lawnmr-aq, aerma keuvdov laf keuvdov laf-aer laer yawmuiq paq-aer yawqghaq nav-eu shawq jir nya nmr-anr jaq nar muiq nga lawr. Nar teumirnae naef saqdaq jawrduq maqbif-eu lof-aer dur nga nar, teumirnae gardzaq garkawv javlar, nawr tiqjeqpaq mrbanq ngae, aerma ขอโทษ laer aer teu safdawr mya lawr tiqpov-aq nar, nar ngar jir tiq ghaq ขอโทษ laer aer teu arcuiv awr jeq mya nar, teumirnae jav mr jawr jeq pyeuf nga. Nar, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr nuilov-anr deuvghaq-awq. Nirbaw yawqha shiqshaq nuikhanr nuilov-anr bae deuvghaq-awq. Kalizaq pyeuflar-eu naeq-aer aqdui-euq shiqshaq hawr-eu nuikhanr nuilov, Yeqsur naeq-aer lafyaq-anr tafsaef-eu ma. Kalizaq pyeuflar naeq-aer aqdui nuikhanr nuilov, aqdui geufmawf jeq, ghawqmya jeq nuikhanr lawr, yawawq laer ngae tiqjawr, heu ngaq ha Miqyaer gar mr yaq laer tov lof-aer aer ma ma. Miqyaer gar mr yaq teu, aqdui javmawf lof-aer javmawf mae. Paqma dir ngeur ma, javmawf mir-a, geufmawf mir-a de. Nar, heulof khawf loq mir-a laer lawr. Dawrcoeni aernar loq mae, yawqghaq nav loq mae-awr, nawr khawf tsawrhaq, ngar khawf tsawrhaq. Mirnae awqshoe aer-eu lof-aer, mirtsaq hawr nae shiqshaq khaq maqghawq-ir nya lof-aer dur mae laer aqdui aernar, teumirnae aermawf geuf nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali naeq-aer bi tafsaef-awq laer aermawf geuf-a. Nanr nae aqyawf nan yawf nuikhanr teu Yeqsur Kali naeq-aer yabi tafsaef nga lawr. Nuima lafkhoer jan-awr khaqmae ngaeqdov le-awq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof-awr bibuq-ir naeqlaf-eu mae laer jan-awq. Aermawf geuf nar beu, nuima lafkhoer jan lafkhoer-aer dov-aer-awr, iqbax sharpyaeq-eu gar aermawf geuf nga. Aqsur aer-eu lof-aer tiqghaq nav iqbax sharpyaeq ma laer aer teudawq teudawq yawr ngaeqshaq-eu lawr. Yawqjeq-awr taq-aer Miqyaer maqmawr lar gar iqbax sharpyaeq-eu teu ghawqni aer ma, shaqsaef gar nae tsawrhaq nya marjaev aqjox aqgeu ngae ngaeq-ir paq nga lawr. Teumirnae janr-awq laer maeqnaeq luf-eu jeq pyeuf nga lawr. Noeqpov noeqpar mr-awr, iqbax sharpyaeq-awr, iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr, daefpov daefpar lar-awq. Iqbax pyaeq-eu jeq dawrcoeni mya teu nar, aermawf geuf nar beu, iqbax sharpyaeq nar beu, daefpov daefpar jeq ya jav nga lawr. Iqbax sharpyaeq ma de, iqbax sharpyaeq ma laer tae maqngaeq ni-awr, dawq teudawq zmqlar nya nya ngar jir ni zmq nga mir-a de lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni, aqdui daefpov daefpar-eu jeq ya jav nga laer maeqnaeq lavluf mya lawr lawr, Miqyaer-euq yaerbof. Shiqshaq paw murjur jurlar-eu jeq-anr maqmr laer aernya lar-awr ghaqler-awq. Murjur jurlar-eu jeq, uqshoe ba aer-eu lof-aer yawkawr kawr-aer kawr nar myavpyawq-anr baenae aer nga lawr. Nawr heu navmaqtser jaqmof jaqmof mir-a nar, jaqmof mir-a. Heu navmaqtser heu navmaqtser laer kawf-ir mawf mya nar kawf-ir mawf mya. Heu navmaqtser myavnuiv heu laer heu navmaqtser bi huiq mawf mya laer nar khawf ni janrmawf mya. Lawr aqdui noeq nya taef-a lawr. Aerkhawf ni khar ghaenya-eu gar nae aqdui nuikhanr khoer hmq teu hmq lawnmr-aq bi tafsaef-awq laer aermawf mya lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer yaerbof lafkhoer aertaq nawq mawrdo-anr maqlar nar laer lawr. Nar uqshoe paer aertaq lof-aer nawq ngaq mawrdo-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-a de arlawr. Shiqshaq-euq nuikhanr maqgeuf-aer, Yawshawr Saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu lafkhoer daef-awq. Teuhmq nawr ngaeq gharjav arnar awq-eu maqsiq. Nawr noeq lof maqdaef ni Miqyaer nuima tsaq lof-aer daef-awq lawr. Hawr nae yawqha yawqha jir aer-eu jav. Ngar nawr-aq Miqyaer nuima tsaq lof-aer mrmawf mir-a laer lawr. Aerkhawf ni arsaq saq ngae tiqpov nar, or, jeq mir heulof maqpyeuf lar-a laer lawr. Teulof khawf ni javlar nya. Teunar beu shiqshaq nuikhanr javluf. Aerkhawf ni teulof maqngeur. Yawshawr Saflar sheuqghae gar cantae-awr nae daef-awq laer ghaq bifnaeq luf nga lawr. Nawq-anr jir bif, ngaq-anr jir bif-eu jeq pyeuf mya daef-awq lawr. Mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr deuv ghaq-awq. Mirtsaq taf-eu jeq deuv ghaq. Tiq. Mirtsaq-anr taf-eu jeq nawq-anr muirluf-eu mae. Nawr maqghaqler nar-aq, nawq-anr ghaqlar-eu mae. Teumirnae mirtsaqzaq hawr-eu sharnoeq-eu lof-aer maqngeur-eu Kalizaq Miqyaer lof-aer yahaw-awr yasharnoeq nya-eu mae. Nawr ngar Kalizaq mirnae aer-eu geuf-eu nga lawr. Dawrcoeni nawr maqghaqler nar, nawq-anr ghaqlar mae de. Teu maqngeur nga nae sardaq, nawr aqyawf-anr baenae maqghaqler ngeur nar, aqyawf nawq-anr bae ghaqlar sawq. Teulof-aer dawrcoeni heulof-aer aertaq nga teumirnae teunar tiqbav maqdov-awr. Ni, ngar gui ma. Nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar-awq. Mirtsaq-euq nuinoeq nuilov-anr maqcan tae ni, nanr nae Miqyaer nae nawq-eu nuima bi lavshuif-awr, nawq-eu daefzir bi lavpar-awq. Khoernar tiqjawr, khoernar tiqjawr arcuiv cuiv-aer, khoernar tiqjawr arcuiv cuiv-aer, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf anrlar-eu mae. Teumirnae mirtsaq-euq nuinoeq-anr, mirtsaq-euq nuidur nuilov-anr baenae aerma maqcan ni, nanr nae Miqyaer naeq-aer aerma nuima, Miqyaer nae nuima bi lavshuif bi lavshawr bi lavpar gawrkeuv, uqshawq tur-awr guiqlanq shar, uqcif yur guiqlanq shar, aerma teu teumir yabi jav-a de-awr lawr. Aqdui mirtsaq-euq khoertav jawr-eu khawf, mirtsaq-euq maqngeur-a. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daef-awr jawr-eu khawf, mirtsaq-anr taf-eu jeq-eu zaqkhav maqgeuf-ir ni, mirtsaqzaq-anr nae yabeugar peuq-eu mae. Hmq nar beu ตัวชี้วัด laer nga-awr, paqmaqdir nawr, nawr Miqyaer-euq zaq ma laer nar beu mirtsaqzaq daef-eu lof maqya daef nga lawr. Aqcawq yaq jirbaq dawrdawr can-eu laq maqngeur nar khawf ni, khoerjeq heujeq janr-eu laq laer lawr, heulof ghae-eu gar yabeugar peuq nga laer, ngar tiq ghaq heulof ghae-eu maqya daef haw laer ya aer nga-awr. 23 khof byanlar-euq khawf tae jawr mirnae lawr, jawr mirnae maqngeur-eu aerkhawf ni, maqya daef haw-euq khawf ni tiqpav khawf ni yawmuiq mya. Tov ya aer nga, yawmuiq khoernar beu maqya mawr haw aqjox ghae-a laer lawr, yawjeq majeq daef haw lawnmr-aq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu arcuiv yawsaq paq. Aerkhawf ni, zaq-anr ngae nae dawqtsar tsar gar maqngeur nar khawf ni uqduq tanqnymr tov lawr sheuqsheuq ir-awr nae, heulof bijawr naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae, Miqyaer gar mr-eu aer-eu khoerlawr maqsaq nya. Aerkhawf ni, heulof yadaef haw-awr nae, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae, noeqpov noeqpar lar-awr nae janr ma laer ngae tiqjawr, khoerkhawf ni khoer tiqjeq aqyawf aqyawf-euq lardaf laer jav-eu paq. Aerkhawf ni ความรู้สึก khoer aqjox ghae-a lar maqsiq-a nya laer aer geuf. Aerkhawf ni beugar peuq laer aernar beu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yamr nga laer lawr teu dzerdzaq mae nae. Nar, naef sanqpaq nae maqbi deuvghaq larni taef-aer maqngeur-eu, deuvghaq-ir ni laejae-awq. Naef saqdaq nae bi deuvghaq lar taef, ur, naef saqdaq gar uvlar mae le laer taef lawq. Tov yan yan taef maqjawr ni aqyawf bae jir deuvghaq-ir jeq. Jir deuvghaq-ir-eu, shir-euq mirkhanq lafkhoer-aq, Kalizaq-anr maqghaq lar nya. Kalizaq dov-ir-awr naef sanqpaq nae nyaef-awr kuv-eu lafkhoer paftawf taq-euq tsawrhaq-anr puirpyaeq-ir-awq. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu Kali-euq danzar mae. Aqdui Kalizaq dov-ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq lof-aer yamr-eu mae. Miqyaer nae khaer-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer aer teu, aqyawf zaqlanr deuq-anr taer ngaeqnaeq yaf maqnga de. Aqyawf-euq ghaqkhaer deuq laer ya nga awr zaq, aqyawf ghaqkhaer 12 ghaq khoer lawr. Khoer deuq taer ngaeq yaf maqnga de. Kalizaq pyeuf-eu mirnae, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu mirnae, mirkhanq heu khanq nawr geuf dui jawrluf le nymr. Ngar taq-iq mirkhanq jawr le, heu taq-iq mirkhanq pyeuf le nga jawrluf lawr. Nawmaf mirkhanq jawr laf, nawr Lav mirkhanq jawr laf, Vietnam jawr, aqgar jawrluf le arlawr. Nawr heugawr baenae Miqyaer-euq zaqlanr pyeuflarni gawrgar yamr nga. Aqjox mrnya-awq. Nawr sarkir kamq nya. Nawr yawmuiq jeq janr nae bimawr nya. Nawr guiqlanq sharcawq nya. Haeq teu aqdui mrnya-eu jeq pyeuf-a arlawr. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu baoq zmq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax tiqjeq na maqmyanr kaq-anr mrnar-aq, aqyawf iqbax khoerjeq-anr, khoerjeq-euq zaqkhav geufluf-eu mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer iqbax khoerjeq-euq larghov javluf-eu mae. Aermawf geufnar beu nawr aqgeujeq janrluf ngeur nar, khoerhmq zaqkhav pyeufluf mae lawr. Maqghaq ler nya ler laer noeq nar, khoerhmq mae nawq-eu, nawr khoerhmq zaqkhav pyeufluf lawr. Iqbax-euq lafkhoer naef saqdaq-euq dzoeqduq pyeuf-eu mae. Iqbax-euq lafkhoer nar beu maqmuiq-eu lafkhoer laer aer nga. Naef saqdaq-euq jawrduq hawr nae dzoeqduq, aqyawf jawrcanq pyeuf nga khoer maqmuiq jeq mr-eu jeq-aq. ก็คือทั่วโลก laer aqyawf saq kaq arnya jav paq nga. ก็คือ mirtsaq heusiq saq kaq-aer jav gar dur-aq, nymq-mr beu ธุรกิจ นักธุรกิจ tiqjeq janrluf-aer durler nga lawr, aqyawf lawr ธุรกิจ arsaq saq-aer ngae yawf nae bipyawr-eu deuq ธุรกิจ janr nga yawf jir ni lawr nae saqdaq. Guirdeuv deuv ngae iqbax-euq lafkhoer hawdov-awq. Guirdeuv deuv ngae iqbax-euq lafkhoer jer larghov hawdov-awq. Iqbax-euq larghov hawdov de. Aermawf-eu nar, narhaq-awq. Tsawrmyanr aqjeq laer le, aqjeq aqgeu gar, aqjeq garkawv javluf le, aqjeq garkawv dovlar laf, aqjeq garkawv caedzaq-euq le. Nyiq, iqbax kharmr gar iqbax larghov javluf gar ya lafcawv-eu mae. Aqsur aer-eu lof-aer, guirdeuv deuv lar ngae, tsawrhaqzaq heu tiq ghaq tirghaq jeq mir maqza ler nga laer nar, aernar, naef saqdaq nae lar maeq tmq nga. Aermawf geuf nar beu, maqmuiq jeq mrlar nga tiqjawr, khoerghaq mar-aer laer lawr tov pyeuf-aer mae lawr. Aerkhawf ni aqyawf maqmawr lar gar mrluf mirnae, khoerghaq-anr meuq nar maqhaw mawr nya nga deuq. Aerjeq majeq nawq-eu narkhan jawr nae aqyawf aernaeq luf nga. Aernaeq luf lof-aer durler nga lawr. Yawf-awq laer dui arbar mawrlar paq-aer nya nar beu, iqbax mr-awq, khoerghaq-anr heulof ngae doer-awq, heulof ngae doer-awq laer aqdui nuinoeq lafkhoer baenae laer dzoeqdzaq mrluf-eu lawr. Tirciv nar yawf dzoeqdzaq maqmr nya ya de lawr. Khoerkeuv teulof pyeuf-ir sanq ngaq nar teumirnae, ngar yamawr ngae, aqghoer teughaq marjeq laer lawr teulof pyeuf-ir mya. Aqdui ghawqmya ghaq-anr tov haw nya yawkawr nya. Teughaq marjeq laer lawr, ghoer tov ngaeq-a le meuq nar, ghoer teughaq marjeq tov pyeuf-a le laer lawr, ghoer teughaq mar tov ghae-a le laer lawr, maqmuiq-a le laer. Nar teumirnae maqtsaq nga. Nawr garkawv dovlar ngae, guirdeuv yadeuv ngae, iqbax-eu larghov laer ya aer nga. Iqbax larghov, teughaq jov hawmawr nya nawr nya narhaq nga lawr. Aqgeu deuq nae lar-aq, aqjeq pyeuflar luf-a, aqjeq aqjox ghae luf-a, aqgeu kawv-a laer lawr. Nar teu aqjox taq nya nmr laer lawr. Nar teu aqdui gardzaq garkawv ya sawq jeq pyeuf nga. Miqyaer iqbax-euq larghov panmaeq naeqlaf ngae, tiq, iqbax-euq larghov-anr maqya urler ni yanr-awq. Nyiq, tsaqtsov-awr guiqlanq shar-awr, hawgeuf duq pyeufni daef-awq. Smr, noeqpov noeqpar larni guiqlanq shar-awq. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr mirnae iqbax-euq larghov panmaeq naeqlaf ngae aqjox jox yajanr-a laq laer aer mae-awr gar baenae, tif nar beu uqshoe aer lof-aer, iqbax larghov, iqbax larghov-anr maqya le urni yanr-awq laer ya yanr nga lawr aqduimaf lawr. Heugar baenae maqya le urni hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, tsaqtsov-awr nae guiqlanq yashar nga. Or, heujeq mirnae maqghaqler nya, heujeq mirnae maqdeuv ghaq nya nya laer nar, khoerjeq mirnae yawkhav-aer guiqlanq yashar nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar beu noeqpov noeqpar larni guiqlanq shar-eu heukhawf ni ngeur mya lawr-eu, daefpov daefpar lar nyani, noeqpov noeqpar lar nyani, yanr lafkhoer heujeq mirnae aryaer taqhuiq-awr nae lawr, taqhuiq-awr nae guiqlanq yashar nga laer lawr, tov lof-aer jeq pyeuf nga arlawq. Nyiq, yawzanr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu larghov siqnya-awq. Kali-euq yawshaef khanqsaer maqya byanaeq ni, mirtsaq-euq Miqyaer aqyawfmaf-anr myavnuiv-anr bizanr ir taq-euq mae. Aqsur ba ardanq bae ngae dovlar hmq lof-aer dovler mya lawr. Yawzanr hawr-eu jaqmyawf-anr, jaqmyawf-eu larghov siqnya lawr. Mirtsaq-euq jaqmyawf, mirtsaq-euq yawzanr nar, nymq mr javluf-eu zanr teu mae tof. Zanr teu Kali-euq yawshaef khanqsaer maqbi mawrni aqyawf yawzanr khoer nae daeqkaq taq nga lawr. Aqdui yufyar yufler ngae, par piftav jav mae lawr. Ngar nymq khoer geufmawf mya. Hawr ngaq khoer tiq ghaq taer jawr lawr, tiq ghaq taer yuf lawr hawr khawf ni khoer geufmawf mya nga jir ni-eu jeq mir maqsiq laer yufkaq ngae, yawhawr jeq jav-eu kawrlar luir-a. Aerkhawf ni, nae saqdaq yawf mirtsaq heu Miqyaer-anr bae nae zmq nae mirtsaq-euq Miqyaer de. Aqtir Miqyaer ghaq aer maqngeur, mirtsaq-euq Miqyaer nar beu yawzanr yawf-anr bae nae aermawf dov-a lawr. Teudeuq yuf-anr nae Miqyaer-euq Kali-euq yawshaef khanqsaer maqbi mawrni daeqkaq luf nga. Zanr laeq-eu zanr hawr-eu tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr, saqdaq muir-eu ghaq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae sheuqghawq-eu laer mirtsaq-euq zanr baedov-awr, tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr-anr ghaq bif-awr, tsawrhaqzaq bi janler bi tawv ler-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, zanr nar beu saqsaqnaq, yawqjeq yawq-eu zanr-awr, tsawrhaq nae saqdaq nar tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr zmq-anr nae yawjeq majeq nymr nar beu maeqbanq-eu zanr laf ngeur nar khawf ni yawmyaq jeq jav mya lawr. Teumirnae, heujeq mirnae zmq-anr nae tsawrhaqzaq Miqyaer nae-aer sheuqghawq-awr nae gheughawq-eu gharduq, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf larni lawr, aqyawf-euq zaqkhav bipyeuf larni, Miqyaer-euq zaq maqpar bipyeuf ni gheughawq-eu gharduq, heulof ghae-eu deuq mirnae zmq-anr nae janrluf nga laer, bi jan larni lawr janrluf nga laer tov lof-aer nga lawr. Aqdui aqjox-aer yayanr-eu la? Saflar paw guirdeuv deuv-awr guiqlanq dawq maeq-awr nae saqdaq hawr-eu iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer jawr paw yasaer khof laf-eu mae. Aqjox yajanr la nar, Miqyaer jawr paw yawkhav yasaer khof laf nga jeq lawr. Or, laer sawr myav teu hmq maqngeur-a aernar beu, kawrma-aer ciqkhawr laf-awr maqtsaq le laer lawr, ya aer peuq lar nga. Jeq mirnae nga nar tsawrhaq ya เกรงใจ laer anr-eu tiqdawq jav mae lawr. Tiqjeqpaq janlar ngae tiqjawr เกรงใจ nar ngar jir ni-eu yawmyaq mya de-eu lawr. Nar tsaqtsaq ni myaq mae yawf jir ni lawr เกรงใจ aer tmq lawr. Aerkhawf ni maqymq tsaq-eu ngeur nar jir-eu saqlar nya teu lawr. Aerkhawf ni heu nar maqmuiq-eu jeq iqbax mr ngae laer aer-awr, iqbax mr ngae, or, iqbax mr tsawq mya nar Miqyaer jawr paw Miqyaer yaerdawq aqjox-aer taq-euq la laer lawr. Nar Miqyaer yaerdawq aqjox-aer taq la laer jir ni-eu yawqghaq nav-anr noeq ler nya maqnga, maqnarhaq ni Miqyaer-euq haiq-eu lor ngaeq-eu lawr. Aqduimaf nar heugar hawluf dawq yawqjawr nav hawluf deuq nga. Heulof narhaq nga, aqdui siqnya taq nga. Nawr yaerbof maqgui nya lawr hawr khawf ni haiq-eu lor ngaeq gar nawr narhaq lar-eu teu arnav muiq maqsiq lawr. Teumirnae nawmaf teu yawr nya nga laer nae mawf mya lawr nga baenae. Saqsaq ler keuvlar keuvlar nga de-a lawr. Miqyaer nae bif-eu maqtawv dur zmq-awq. Baoq zmq-eu maqtawv dur, Miqyaer-euq baoq Kalizaq armur-anr biftaq-euq baoq ya zmq-eu mae. Nyiq, Miqyaer-aq, guirdeuv, Miqyaer-aq guirdeuv maeq-eu ghaq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guir bideuv nyalarni, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq bijawr-eu lof-aer, Kalizaq saflar paw guirdeuv deuvnya larni aqdui-euq dawqpae guirdeuv-eu jeq bijav-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, Baoq zmq-eu gar nae tafler nga lawr. Zmqtsaq-eu, zmqtsaq-eu. ก็คือ baoq aryaq zmqtsaq-eu lof-aer teulof-aer durler nga. Nar teumirnae baoq zmq-eu maqtawv dur laer teumirnae nga lawr. Miqyaer-euq baoq Kalizaq armur-anr biftaq-euq baoq ya zmq mae. Kalizaq armur bae biftaq-euq baoq myav jav la. ก็คือ bimaeq ni gharduq, maeq-eu aryaq, ngaeq-eu aryaq, bijanr-eu aryaq lawr. Kalizaq armur ghawqmyani biftaq. Nar teumirnae iqnan nawq-eu ngaq Kalizaq armur aqjeq mir maqhuiq lar nya nga nar, baoq maqzmq nya mirnae nga laer ya aer nga lawr. Nar teumirnae lawr, heu nar nawq Kalizaq hawmawr nae aer geuf maqngeur de lawr. Heu nymq-mr ya ngaeq-eu mirnae ngaeq-eu ma lawr. Lawr heu nganyaf-awq ni aryaq ya taq nga lawr nymq lawr. Aryaq ya taq teumir ngaeq nya. Aer-awq ni sarsuq ni jawrgar tawv-aer tawv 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 laer ngaeq nar khawf maqgeuf nya nga lawr. Awq ni nymq-aq nganyaf ngaeq-eu aryaq, nganyaf maeq-eu aryaq bya. Nar teumirnae nawq Kalizaq armur jir nae-eu janr-eu aryaq, baoq aryaq jav-eu ghawqmyani jav nga lawr. Nar teumirnae mrsar luf lar yawjeq navluf khoer ya zmq tsaq nga laer aermawf geuf. Arsaq saq-ir kawr mae de lawr. Miqyaer-euq baoq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awq. Kalizaq yawqghaq navluf yawshawr saflar-anr nae oe-euq baoq anr mae. Mqbae mirbae bae ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baoq bif-eu khawf, naef sanqpaq-anr bif-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur yafka le-awr baoq khoer Saqdaq-anr nae lukhof-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr bikhof naeqlaf-euq mae. Hmq-awr tmqjawv ni aertaq mya lawr. Kalizaq yawqghaq navluf yawshawr saflar-anr nae oe-eu baoq-anr, Kalizaq yawqghaq navluf yawshawr saflar-anr nae oe-eu baoq-anr-a. Aqjeq nga aernar, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ngae, Kalizaq laer kur nga teu-awr. Teumirnae nawr ngar jawrgar yawshawr saflar baoq aqdui aqlaf lafkhoer anrluf lof dur nga lawr. หนังแสดง gar nar beu พลัง lof dur nga lawr, พลัง พลัง. Nar teumirnae yawshawr saflar-euq baoq jav heu ya zmq nya nga lawr, tiq ya zmq poeq lar nga lawr. Lawr khoerngae, aqdui jav law mae. Aerkhawf ni, naef saqdaq nae yur nga lawr. Naef saqdaq nae yur baoq aryamq khoer. Khoerngae, Miqyaer-euq bae mir bae bae ngae, yawqjeq navluf khoertav nae aqdui dawq tsawrhaq dawq yangaeq nar beu ใหญ่ที่สุด สำคัญที่สุด laer ya aer nga lawr. Aqyawf nae bae-euq gar nae nar heu mirtsaq khoertav khar baetaq-euq deuq-aq, tsawrhaq-euq gharduq baetaq-euq. Teumirnae, or, heudeuq maqdzaq nya, heudeuq maqdzaq nya laer jav-eu teu nar, hawrngae bav hawr pyeuflar nga lawr. Aqyawfnyaf iqbax mrni haw, aerkhawf ni hawrngae bav jeq-aq nae khawf cawq bi cawq taf, aqjeq nae khawf khoer mrjaq khawf dawr ngeur nar-aq, arsiq arlur hawsav baoq aryamq ghawqmya jeq jav nga hawrngae. Aerkhawf ni naef saqdaq nae, naef saqdaq-anr bifnaeq sawr-awr, aerkhawf Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav tsawrhaq lof-aer daefle ngae lukhof nga, aqyawf nae lukhof naef saqdaq-anr mirnae lawr. Lukhof khoer jir ni-euq arnav nar saqsaq lukhof maqsiq-awr, yashir gar keuvni yadaq yadaq-aer lukhof. Teumirnae aqyawf-anr kharjan tsawrhaq-anr bae aqyawf bikhof naeq nga. Teumirnae yawjeq majeq Yeqsur Kali, nawr Yeqsur Kali, nawr naef saqdaq-anr nae hawrngae ngaq-anr bifnaeq dzeur nga. Nawq nae Yeqsur Kali hawrngae aqyawf nae bif-eu geuf nga heu, aqyawf khawf ni Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae ngaq-anr bifnaeq dzeur, aerkhawf ni ngar naef saqdaq-anr bifnaeq, bifnaeq sawr, aqyawf nae maershuir shuir gar tawvler mir bifnaeq nga lawr. Teumirnae aqyawf oeka-awr yurkhof le-awr, nar hawrngae pov-aq, or haeq de laer bifnaeq-eu maqngeur nga lawr. Aqyawf-anr baenae janlar-eu deuq, aqyawf-anr baenae sharpov lar-eu deuq-anr bae, haeq bur-or haeq le-or laer haeq teumirnae, Kali-euq zaq laer teumir kurlaf deuq-a. Teumirnae teunar nymrcif, arlawr, aqjeq laer garkawv janr, ngae mya. Guirdeuv deuv smrpyawq, guirdeuv deuv smrpyawq, nae sardaq, shiqshaq, hawr nae mirtsaq. Mae tsawrhaq yaq tiqpov nav maqsiq lar aqgar nae lar laer aqjeq mirnae ngar durler beu. Nae saqdaq-anr nae durler aerlef nar-awq, nae saqdaq-anr daef daeflaef paq-aer dur nar, aqcawq dawq ya nar, อะไรก็แหนะ มันซาตาน อะไรก็มันซาตาน laer lawr. Tiqjeq nar, nawq-eu ngaq lafkhoer nae awq dovlar nya. Tiqjeq nar, mirtsaq heusiq-anr nae khawf dovlar nya. Arlawq teumirnae ya dzaw taq nga laer aer nga yawf laer nar, nymrcif guiqlanq sharcaw ghawqmya ghaq jawr nga de. Taeqtaq par nymq lar jeq siq. Oeq ghaq sar oeq ghaq jawr nga lawr. Mya ghaq-awr gar uqyaer yaer mae laf laer narhaq. Nymq gur maqyaer siq-aer khawfni nymq uqsir ni ghaeluf nya. Nar kar nmr uqcif paw yaerle paq uqcif paw. Lawr mya ghaq awqsoe narhaq-eu mae jeq jav mae nar. Dawqcawq puq ma de laer khawfni aerle khawf jav keuv nga lawr. Aerkhawfni guiqlanq sharcaw ma mar uqcif cif nga de lawr ghoe laf bya shawq. Tiqjeq nar nganyaf ur ghoe laf maqjir mirnae jir ma laer taq ma. Aerkhawf nymq par ghae nya lawr-awr. Sar oeq ghaq jawr nga. Ngeur nar, nawr nyiq ghaq laer sar nae, nawr nyiq ghaq laer sar ma. Ardanqbae ghaq nar, ngar yawqjir maqbaw ni saqluf ma jer, aqsur ba guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tov lof-aer nga. ก็คือแบบ อยู่ในช่วงที่แบบ อยู่ในช่วงที่กำลังเลิกลาอย่างงี้หรือเปล่า ก็คือ Miqyaer nuisar bifni tov lof teulof teu terjaq ma nae sharcaw. Nawr saqsaq ma maqngeur nar, ngar heu nyiq ghaq sar, nawr heu nyiq ghaq sar. ฝากพี่น้องที่ถามเผื่อหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนร่างกายไม่มีแรงและเพลียเลยค่ะ แล้วก็ด้านสติปัญญานะคะ และความเชื่อมากค่ะ ก็คือ maqmya jeq sharluf nga teughaq nar lawr. ปวดหัวค่ะ ช่วยอธิษฐานให้หน่อยค่ะ อยู่พระนครสวรรค์ค่ะ ช่วยอธิษฐานให้หน่อยนะคะ ค่ะ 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 เยอะมากนะคะ โอเคค่ะ พี่โนน่า arlawr, hmq sharluf nga yawqjir ni yawqjawr navluf hmq lardawv mae lawr. Visa, jeq lar Australia bae kamq-ir gharduq jeq lawr. Nar guiqlanq sharcaw ma. Guiqlanq sar ma de. Tsawrmyanr jeq lawr kur nga deuq. Tsawrmyanr maqaer khawf gharduq paq aqyuif. Guiqlanq sar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mya Aqda Miqyaer-awr, haeq-eu gar baenae guirdeuv deuv gar yajawr-awr nae Aqda Miqyaer-awr, ngamaf aqjeq-anr yadeuv-awr aqjox deuv ghaq nyani laer yajawr lof-aer Aqda Miqyaer-awr, ngamaf-eu daefzir lafkhoer yawmuiq-aer zmq-ir nyani khawfni Aqda Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr haeq, heugar baenae aqyuif-eu ghaq khoertav khawfni Aqda Miqyaer-awr, aqyawf yawqjeq maqbaw-awr nae jawrluf ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawf khoertav nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maqbi jav ni Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawf nae jawr nae aqyawf-anr baenae yawmuiq-aer sheuqghae naeq siq lawr. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq nuisar of-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq laqkhaq caer nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-awr, jan ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawf nae jawr nae yawmuiq-aer sheuqghae mae laer jan ma. Hawr-eu Aqda Miqyaer-awr, haeq, heugar baenae jawrshar maqdov ni, mawrdo ghaq maqanr ni jawrluf-eu haeq, aqyuif heughaq khoertav khawfni Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawf nae jawr nae heulof pyeufluf-eu jeq-anr baenae Aqda Miqyaer-awr, nawr lavsav taq naeq lawr. Nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-awr, hawr-eu aqyawf nawq-anr nae oe-eu yasiq tsawrganr bifnaeq lawr. Yawdaef daef ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-awr, yageuf lar-eu jeq, yanoeq caev-eu jeq, yamr yashar-eu yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu yasiq tsawrganr Aqda Miqyaer-awr, aqyawf khoertav bi oe keuv lawr. Aqda Miqyaer-awr, hawr-eu Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr teunav maeqtser janlarni, nawq-anr teunav maeqtser janzif larni Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawf nae jawr nae Aqda Miqyaer-awr, nuima khaqduq ni maqaer, jan jeq maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr, aqyawf khoertav bi keuvle lawr laer shar jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer-aq nae maqdae Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Zaqmyanr nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer ngaq ha guiqlanq huiq mya. Nymrcif ngaq ha ghoerdeuv smq dzerdzaq mae yadeuv heu ngaq ha tiqnan sar tiqnan deuvnya lar, tiqnan sar tiqnan nawq lafkhoer ghaqkhav lar-eu Kalizaq parbi pyeufnaeq laf. Aqda Miqyaer hae ngaq ha, Aqyuif Miqyaer aqyawf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf uqduq nar-eu gar Miqyaer-eu nawq nae oe-eu yaghoe lavsav nargawr lavsav taq naeq siq lawr. Aqgeujeq baqdanae narluf maqkaq, Miqyaer-eu hae nawq nae oe-eu lavsav taq-eu jeq keuv ngae tiqjawr aqyawf, Miqyaer hae nawr lawqkar ni ghae-eu jeq aqyawf khoertav nawr saevdaf naeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer hae aqyawf narluf teu nymrcif ghaqnaq yanav ngae Miqyaer nuisawq turdov le ngae jir-eu taqler-awr nae nawq-euq sarkir muiq-eu sarkir dovlar nyani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq nae nawr taqshar ma. Awr nae Aqda Miqyaer pirnawr nawq yawf gharduq aqyawf yamr dzaq yakhawf dawr-eu jeq ghawqmya jeq lafkhoer Miqyaer hae visa garkawv aqyawf Australia baenae gar yamq ni gharduq maqaer laeqhmq luf-eu Miqyaer yawqjeq navluf hae arsaq saqler ngae nawq nuima tsaq-eu lof-aer dovlar nyani Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeq siq lawr. Awr nae aqyawf yamr luf jeq yasar luf jeq dawqtawvluf nawq yawshaef khanqsaer taev dovlar nyani nawr jawr nae cawba naeq siq lawr laer nawr taqshar ma. Awr nae Miqyaer hae yawqjeq navluf pyeufler nyani khawf nawr danqbae-awr nae ngar caer arsaq saq-eu guiqlanq yawf nae jawr naeq siq. Awr nae Miqyaer hae ngaq nymrcif guiqlanq huiq mya. Gar ya hawluf-eu yajawr luf-eu aqyuif aqnyir hawr nae nganyaf khoertav khawfni Miqyaer hae nawq nae oe-eu ghaq loq mya. Teumirnae Miqyaer nawq nae oe-eu ghaq nymrcif ngaq ha ghaqnaq yanaf ngae nawq nae oe-eu ghaqnaq naq-eu jeq ghaqnaq za-eu jeq nuisar of-eu jeq nawr parbi naeqlaf siq lawr. Hawr nae heugar tiqghaq nar hawluf-eu heu jawrsar maqdov, uqduq nar maqaer, mawrdo nar maqaer, ba aqkuir paeqzaq keuvni Miqyaer nawr aqjeq narluf maqkaq nawq nae toeqciv-euq jeq za-awr, Miqyaer nawq nae oe-eu muiq-eu shawr yawshawr saflar miqdzaq nae maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu arboeq armawr-eu jeq-anr baenae nawr keuqdzae naeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer nawq-euq shiq khawfni, nawq-euq shawr-eu shiq nae khawfni Miqyaer nawr tsiqshawr naeqlaf, nargawr-eu deuq tsiqshawr naeqlaf-awr nae taqler nyani khawf cawba naeqlaf siq lawr laer nawr taqshar ma. Ngaq ha nymrcif heulof-aer ya-anr nae tiqkawv lof-aer aryamq yawzmq taf heu khawfni nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq ha tiqnan sar tiqnan guirdeuv deuv-eu teu deuv tsaq nya lar-awr deuv nya jeq larni nawr jawr nae cawba naeq siq nawr taqshar ma. Nymrcif aryamq lafkhoer guiqlanq huiq ma. Nawq-euq ghaq, nawq-euq ghaq-awq, Miqyaer ngaq ha khoertav aqmyanluf keuvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiq ma lawr nymrcif tiqkawv lof-aer aryamq yawzmq taf lawr lawr nar nganyaf jeq gar nae nar ghawq-ir ma. Ghawqmya pov ngar haq heugar mawr-eu jeq mae-awr lawr. Ngar jir ni-eu mawrdo uqshir ni tov tiqjeq ghae dur mya nar teumirnae uq-ir nae yayuf khav nga-awr lawr. Yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav luf-eu daef-a lawr uqcif yawmuiq de. Bye bye. Nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq